I just dey ask myself, na only Dangote get truck for this Nigeria? Abi other people no still get truck? Wetin come dey happen for here? So my people, this our country, I no know if they wan make we pack our bag, pack our things, run comot for this country. Make we run from Dangote truck for this country. They dey talk the one wey happen, another one come happen again for that same spot, for that same Auchi wey Phyna sister kpai. Four people reportedly now, they don talk say four people don kpai for that same road. Wetin dey sup? Na only us be the country wey dey this world? Other country come be like say na only us wey be jaga. Na I no blame the person wey sing that Nigeria jaga jaga, everything scatter. Na now I understand why that man sing that song. Because wetin be this? Dangote wey dey employ drivers wey no dey experience, no be the same way they dey drive Audu they go use drive Benz. Every motor get different experience. Every motor, if you wan drive Benz, you get the way wey you go keep your hand. If you wan drive truck, you get the way wey you go keep your hand. So why be say they no dey employ trained drivers? Because say na Nigeria, because say na the richest man in Africa. You get the money, why, if possible, they employ white people make they come dey drive for you now. Because me, I no understand. Na Nigerians now dey kpai Nigerians. Eh? Every day, kpai, kpai, kpai. Okay, see wetin person post now for Instagram. And na this person wey post this thing na the same person, na one of the person wey dey talk about this Phyna case. He say another accident happened this afternoon just before that Four Corners and it claimed the lives of four persons, including his brother, including his own brother. And this person na one of the person wey dey come now dey talk about. So wetin come dey happen for this country? Dangote, where you dey? Even if you say make you begin dey compensate people wey dey get those accidents, omo, Dangote money go finish o. Ha! So wetin you need to do na to dig it out from the root. They say if you wan kill something, you follow from the root kill am. Omo, this thing don too much. The worst part be say e no get wetin government no dey do anything about it. Government is not talking anything about it. Okay, I hear say when Phyna sister kpai, na when the road safety come post am. So road safety people, una dey here, una dey when all this thing dey happen. So as Phyna sister kpai, una come dey tweet. Wetin una dey tweet? The government, the senators, what are you people saying about this? Nobody wan talk. Everybody just fold hand. Everybody dey fear. Nobody wan open mouth talk. I no understand wetin dey happen for this country, because they talk say ndị Igbo sị na okenye ada anọ n'ụlọ ewu amụọ nwa n'ọgbali ka ọ gbali. E mean say elder or grown up person no go fit stay, goat go born for teethers. You get my point? So me, I no dey understand wetin dey happen for this country wey we dey, because this Dangote issue, Dangote kpai, Dangote, this thing now, they don enter September, November, all this ember. E get one saying wey dey talk say all this ember month dey always dey critical, but me, I no believe am, because e no go happen. This life, make we dey use our platform dey speak out, because we don't know who is going to be next. And another thing I wan tell una, you know say for this my channel, I dey always talk about God, because na only God dey save person. I no know how person go just stay dey live your life, you no go get Christ, you no go get God. Before you comot for your house, pray. Pray. Kneel down, say, "God, protect me. God, guide me." If possible, say, "God, guide me, deliver me. Do not let me see any Dangote truck." Since they go use Dangote truck now, make am a prayer point. We don dey fear Dangote truck when we get God. So before you go, make we dey try dey ask God, make God dey protect us, because na only God go help us o. No be devil go come help us. Dangote no go help us. Na Baba God wey dey heaven go help us, help this country. Ha! Na eh. I dey talk about the one wey happen. We still dey mourn that one. We still dey talk about another one strike again. Na only Dangote get truck for this country. Apostle Joshua Suleman say na only him get truck for this country. Abi e no get any other people wey get truck? E get other people wey still get truck. The thing don dey kpai, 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 kpai people like this every blessed day, every blessed. This one na the one wey we hear o. We no know the one wey dey happen behind the scene, behind the internet. This one na just the one wey we see. What of other states wey we no dey see? What of other news wey still dey circulate wey we no dey see? Please, let's be guided. Let's be guided, because I no understand this country anymore. I talk for my last video say this country, no rules, no regulations. Governments are just balanced. Government dey get sense. They go carry their children go for diaspora, pack their children keep. Then they maltreat the masses. They no go talk out, they no go speak out. So why are you on the seat? What are you doing on the seat? This Nigerian, they just dey dash seat. They go just dash you seat, you go just sit down. Because you no get work wey any governor, senator, all this government official, whatever, dey do o. They no dey do anything. I don't know why they are called the government. I thought they said government, one of their responsibility is to be able to guide and protect the masses from all this havoc, harm, war, and all these things. Na wetin they teach me for secondary school. As I come grow, I come see say Nigerian government is here to buy us, is here to support the buying. They are not even here to protect us. It's a different ball game. Wetin they teach us for school say government dey do, no be wetin Nigerian government dey do. Nigerian government own different. Please, let I still dey talk my own. Let's be guided. Let's be guided and let's pray. And if you have the opportunity to speak the truth for someone, speak the truth for someone. That's another way of showing love to people. Eh? These four people now wey don kpai now. Some people dey kpai at the spot. Some people, their hand go comot, leg go comot, head go comot. Ah, wetin? Ogeneme biko. Ogeneme biko. Like, the thing don dey do me somehow for my head. E don dey do me, e don dey give me goosebump because, eh? Oh, shey, wetin dey happen? Abeg na. Abeg na. Wetin dey happen for this country? Hey! Countryman no go fit relax for im own country o. Countryman now dey run. Even Ghana, wey I remember that time wey Ghana and Nigeria get war, they say Ghana must go, Ghana must go, Ghana. E be like say Ghana, you no go hear all this kind rubbish news for Ghana o. Say they say Nigeria better pass Ghana. Eh, yeah, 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 yeah. Go Ghana. Nigeria, they go take light, they go bring light now, they go take light up to, in a day, they go take light up to 100 times. But Ghana, they no dey blink their light. Ghana dey get steady light. We don carry, onye ma ihe echi ga-abụ, nobody knows tomorrow for this life. We stress Ghana out. Now Ghana are doing well, better than, are doing more than us, doing well. The only crime wey some people commit, no be say they no dey hustle, no be say they no dey work hard, no be say they no dey responsible, they no dey put food for their family table. The only crime wey some people commit say they come this life be say they be Nigerian. The only reason why some people kpai today na because they come from Nigeria. That is just the only reason. May Nigeria not happen to any of you. May Nigeria not happen to me or my family. Nigeria is a very, very, this country, eh, the kind of bloodshed wey don happen for this country, this country itself needs cleansing. E come be like say this country na come Sodom and Gomorrah for the Bible. Because me, I no know whether this one na modern Sodom and Gomorrah, because wetin dey happen here, eh, e pass me. Even we no even do pass the Western people, the diaspora people, those people wey we dey look up. Sometimes I dey ask myself, you dey sure say na British colonize, abi na colonize Nigeria? Because they no dey, I think say they talk say pikin suppose dey act like im mama. As na British people train Nigeria, why British people come dey go far? Why British people come get sense pass black? We dey pray o, miracles dey happen. But this government of a thing, e no wan just change. Nobody wan just speak out. Everybody just balance. You go balance, carry your children go drop for UK, carry your children go drop for Canada, for Spain, for Turkey. Then people wey no get say, people wey no get money go dey here dey suffer. You dey sit dey chop billions of naira. How do you feel doing that, bro? How do you feel doing that? I don't know why they no dey put woman governor or woman president. Ha! I go contest. Me, I go contest president general among that nation. I go teach this country how to do better. Hey, I go teach this country how to do better. So wetin I wan talk be say, this Dangote, when you see Dangote truck, if you sight am from far, jump fence, run back. In short, anywhere where you dey, if you dey go front, you see Dangote truck for front, turn back, return your house, wait first. When the Dangote truck pass, you continue your journey. Seriously o. And secondly, before you go out, say, "God, abeg, protect me from Dangote truck." That should be your prayer point. Then not only Dangote truck o, but e come be like say they need to dey specify this prayer point because e don too much. You get? Another thing wey we need to do be say, if person dey alive, make we try fight for the person, speak out for the person. Government, speak out. Government, una dey be deaf and dumb, speak out. Make we try speak out when the person die, no be when the person kpai we go busy. So na one of these things na im I dey talk. May Nigeria never happen to you. As you can see, Nigeria don happen to me now. So make we just dey guided. May the souls of all the faithful departed through the mercy of God rest in peace. May their souls rest in peace. Amen. Don't forget to subscribe to my channel, like, share, and comment your opinion. Love you. Mwah.